ดีครับ Good evening all lovely audience of World Unification Talk สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักของรายการคุยเฟื่องเรื่องรวมโลกสวัสดีอีกครั้งGood evening again all lovely audience of World Unification Talk who people who wish no armies no fighting among human สวัสดีอีกครั้งท่านผู้ชมที่รวมโลกไร้พรมแดนและทั้งมวลนะครับวันนี้เรามาพบกันในบรรยากาศง่ายๆผมก็พร้อมจะนอนละวางที่พูดคุยกันนี่นะครับ chill in an easy cozy and more ready maybe I will fall asleep while doing this just kidding ก็นะครับคงไม่หลับหรอกวันนี้เราจะมาคุยกันในเป็นตอนที่51นะครับ Today is ourดูผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะมาดูเป็นตอนที่ผมเตรียมอย่างนี้เดี๋ยวผมว่าจะไปแอด description ในตอนนี้มันจะออกที่ Facebook ไหมเดี๋ยวลองดูที่ Facebook นะ Facebook ถ้าเราดูเราอาจจะเห็นว่ามีการไลฟ์อยู่หรือเปล่าดูสิว่ามีการไม่ใช่อันนี้เนาะไหนล่ะขึ้นมาไหมเนี่ย Let's see whether our live broadcast is here so that I can make some edit to this video with full information เดี๋ยวดูว่าEP 51นี่นะครับขึ้นมาละเดี๋ยวผมจะตอนนี้ description มันไม่ครบนะครับจริงๆเหมือนว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาedit post นี่ edit post ได้ไหม edit post แล้วผมก็ใส่ไปตรงนี้เนาะสมมติว่าผม enter มาอีก2อันแล้วผมก็ paste ได้ไหม paste นี่ไงแล้วผมก็ save เนาะปั๊บได้สรุปว่าผมเพิ่มข้อความไปน่าจะได้เนาะผมอยากให้มันมีรายละเอียดครบ I want to have full details of the talk in the description of this live. Okay, now we come back to the story. สำหรับการคุยเฟื่องเรื่องรวมโลกวันนี้ก็จะเป็นตอนที่51นะครับ In this episode 51 episode we are gonna talk about summary of Creative Society's project Global Crisis Time for the Truth Conference เราก็จะมาสรุปการประชุมเรื่องวิกฤตโลกเวลาสำหรับความจริงของโครงการสังคมสร้างสรรค์นะครับ
โดยเดี๋ยวฟังผมพูดสรุปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูวิดีโอการถ่ายทอดการประชุมกันนะครับ First let's hear my talk with this text first. Then after I finish with this prepared text, I will open the video of the conference. ประเด็นสำคัญในการประชุมนะครับ main points in the conference. First, the global crisis time for the truth online conference was live broadcasted on Saturday 4th December 2021 with over 100 language of simultaneous translation. That's what is told in the in the channel. Okay, in the publisher. ก็การประชุมออนไลน์นี้จัดขึ้นวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 นะครับภาษาต่างๆกว่า100 ภาษารวมทั้งภาษาไทยด้วยนะครับเขาบอกในเว็บไซต์เขานะครับแล้วก็ The conference lasted about 11 hours and 40 minutes งานประชุมนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 11 ชั่วโมง 40 นาทีเลยทีเดียวนะครับเหมือนจะนานพอๆกับคราวที่ผมร่วมแปลในคราวก่อนนะครับการประชุมคราวก่อนที่ว่า Global Crisis อะไรนะชื่อเรื่องผมลืมละthis already affect everyone อะไรประมาณนี้นะครับนี่ส่งผลกระทบแล้วต่อทุกคนในการประชุมคราวนั้นนะครับที่ผมประมาณเดือนสิงหานะผมร่วมแปลภาษาไทยแต่ว่าคราวนี้ผมไม่ได้ร่วมแปลภาษาไทยนะครับแต่ว่ามีคนไทยคนอื่นๆรู้สึกจะประมาณ4 คนนะครับที่ร่วมแปลเป็นภาษาไทยแล้วทีนี้การประชุมคราวนี้ใช้เวลา 11 ชั่วโมง 40 นาที The truth as revealed in the conference is that carbon dioxide is not the real cause of climate change. This is just a hoax due to the current consumerist society. ความจริงที่เขาเผยในการประชุมครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนจะเผยมาแล้วในการประชุมคราวก่อนเหมือนกันนะครับที่ว่าคาร์บอนไดออกไซด์นั้นไม่ใช่สาเหตุสำคัญของภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าภาวะโลกร้อนแต่นี่เป็นเพียงการหลอกลวงกันนะครับเป็นเหมือนกับมีคนได้ประโยชน์จากธุรกิจเรื่องของคาร์บอนเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นผลมาจากรูปแบบบริโภคนิยมของสังคมนี่คือสิ่งที่การประชุมนี้บอกนะ so the conference says that the hoax about carbon dioxide comes from the fact that some people do business on carbon credits so that's because due to the format of consumerist society แล้วก็เขาบอกว่า human activities have very little impact on climate change however so when I said that and asked for opinion from some members of creative society they told me that I should add that however humans do have impact on the natural ecology. Even though human activities may have no impact or little impact on climate change, but it has impact on the ecology. So we should not damage the ecology. เขาก็บอกว่ากิจกรรมโดยมนุษย์มีผลต่อภาวะภูมิอากาศน้อยมากนะครับซึ่งผมก็ต้องการคำคอนเฟิร์มจากสมาชิกของโครงการสังคมสร้างสรรค์ก็เลยส่งไปถามเขาว่านี่ถูก
ต้องไหมเขาก็ให้ความคิดเห็นเพิ่มมาว่าแต่ควรจะเข้าใจว่าแม้ว่ากิจกรรมของมนุษย์นี่จะมีผลน้อยมากต่อเรื่องของภาวะโลกร้อนหรือว่าภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกเนี่ยแต่ว่าการกระทำของมนุษย์ก็มีผลอย่างมากต่อระบบนิเวศนะครับผลที่สำคัญต่อระบบนิเวศดังนั้นเราก็ควรจะลดผลกระทบต่อระบบนิเวศเช่นเรื่องของการถมขยะอะไรอย่างเงี้ยการก่อขยะในในมหาสมุทรหรือขยะพลาสติกอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับก็ The real cause is cyclicity that happens every 12,000 years. The real cause of global climate change is cyclicity that happens every 12,000 years. เขาบอกว่าในการประชุมนะครับต้นเหตุที่แท้จริงนั้นคือรอบของวิกฤตโลกซึ่งเกิดขึ้นทุกๆ 12,000 ปีรอบวิกฤตโลกเกิดขึ้นทุกๆ 12,000 ปีเขาว่างั้นนะครับซึ่งนี่คือต้นเหตุที่แท้จริงของภาวะโลกร้อนหรือภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเขาว่านะแล้วเขาก็ว่าthe disaster will be even greater at the 24,000 year cycle and this is what our earth will encounter soon และบอกว่าวิกฤตจะยิ่งรุนแรงขึ้นในทุกรอบ 24,000 ปีหรือ2รอบของ 12,000 ปีนะครับซึ่งรอบที่จะมาถึงเนี่ยคือรอบของ 24,000 ปีนะครับเขาว่างั้นนะดังนั้นวิกฤตนี้ก็จะเป็นวิกฤตที่รุนแรงมากๆต่อมนุษยชาติอาจจะถึงขั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์หรือเปล่าso the next crisis will be very very dangerous to humanity probably the population of human beings will decline very very much or maybe we will face extinction wow that's very scary right but I'm not sure if this is correct or not ก็มนุษย์ถ้าถึงขั้นสูญพันธุ์ก็น่าจะอยู่ยากหรือว่าอย่างน้อยถ้าอะไรล่ะเกิดการหนาวการร้อนมากเกินไปในโลกนี่ก็อยู่ยากแล้วเนาะมนุษย์เราทีนี้The solution for humanity to survive from this cyclicity will be obtained only after all human beings get united and change the format of society from consumerist to creative society. That means the solution is not yet known. All human beings get united and kind of join the creative society project. I think วิธีแก้วิกฤตนี้จะรู้ได้คือหมายถึงว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ในการประชุมเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะแก้วิกฤตนี้ได้ยังไงนะครับวิกฤตรอบความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในรอบ 24,000 ปีเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแต่จะรู้ได้จะหาวิธีได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ทั้งมวลมารวมกันและเปลี่ยนสังคมแบบบริโภคนิยมไปเป็นสังคมแบบสร้างสรรค์นะครับนั่นหมายถึงว่าต้องมารวมกันก่อนแล้วก็สนับสนุนโครงการสังคมสร้างสรรค์ก่อนหรือเปล่าถึงจะได้วิธีแก้ซึ่งผมจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคิดว่าเราน่าจะรู้วิธีแก้วิกฤตแล้วก็แม้ว่ามนุษย์ทั้งมวลจะยังไม่รวมกันอยู่ในโครงการนี้แต่ว่าก็มีช่องทางอื่นในที่มนุษย์รวมกันได้เนาะมีหลายๆช่องทางที่มนุษย์
ร่วมมือร่วมใจกันได้ถ้ามัวรอทุกคนมาร่วมโครงการสังคมสร้างสรรค์เนี่ยสงสัยจะรออีกนานไม่รู้จะต้องรอนานเท่าไหร่ก็คงจะเกิดวิกฤตไปซะก่อนso if we want to watch the conference here is the link to watch the conference in Thai version นี่คือลิงก์ที่จะชมการประชุมเวอร์ชันภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดลิงก์นี้นะครับแต่ว่ารอสักเดี๋ยวก่อนขอสรุปว่าso before open the video of the conference I would like to make a conclusion that with such this project to unite humankind we hope the goal of World Unification Club in having the borderless and armyless world will be achieved soon ก็ขอสรุปว่าด้วยการมีโครงการที่มุ่งรวมมนุษยชาติเช่นนี้และอีกหลายๆโครงการที่มีจุดมุ่งหมายเช่นเดียวกันนี้นะครับเราก็หวังว่าเป้าหมายซึ่งโลกที่ไร้พรมแดนและไร้กองทัพของชมรมรวมโลกน่าจะบรรลุได้ในเร็ววันนี้นะครับขอบคุณทั้งโครงการสังคมสร้างสรรค์ Creative Society และขอบคุณท่านผู้ชมการไลฟ์ของรายการคุยเฟื่องเรื่องรวมโลกวันนี้แต่ว่ายังไม่จบนะเราจะเปิดวิดีโอให้ดูแล้วก็พูดไปพลางๆสักประมาณถึงทุ่มครึ่งเนาะค่อยหยุดเนาะ so before opening the video I would like to thank the Creative Society project for trying to make our earth more safe and more peaceful and I would like to thank all audience of this talk World Unification Talk okay I'm now going to play the video of the conference for about 14 minutes until about 7.5โอ้มันจะต้องอย่างนี้เหรอทำไงเราจะก๊อปอันนี้ได้วะได้ละก๊อปปี้เฮ้ยมันโอเพนด้วยอันนั้นได้เลยเนาะเดี๋ยวนะเอาใหม่นี่มันโอเพนด้วย YouTube ได้เลยนั่นป๊าบนี่เปิดป๊าบโอ้โหดีเหมือนกันฮะโปรแกรม Fast Notepad นะครับขอบคุณโปรแกรม Fast Notepad ด้วย thanks to the Fast Notepad program too Fast Notepad app face all the challenges of our time when as the prophet will not take up sword against nation เคยดูค้างไว้นะครับไอการประชุม researchers and professionals from various fields ตอนแรกนี่มันจะเป็นการขึ้นข้อความมาอย่างนี้เนาะว่าประมาณ welcome อะไรเนี่ยสักช่วงหนึ่งกี่นาทีไม่แน่ใจประมาณสัก5 นาทีมั้ยหรือไงเนี่ยแหละ The world are with us today. This conference is being interpreted into more than 100 languages by our constituents, socially responsible volunteers, so that everyone hear and understand the vital information that can change your future. The purpose of the conference, Global Crisis, Time for the Truth, is to openly, honestly, and truthfully inform all humanity, every person who cares about the current situation regarding climate, environment, society, and the world in general. We will reveal to unmask lies and deception. Voice the real way out.
Why is the truth about the real state of our planet silenced? Of the worsening problems? Do we see the causes of what is happening around us? These important issues will be at the Global Crisis Time for the Truth Conference. You will hear the opinions of scientists, research from various fields on the causes of environmental crisis, as well as on other issues. Earlier, on July 24, 2020, already affects everyone. The global crisis since the time 4 เดือนผ่านไปนับแต่เวลา for a relatively short ไท period. ยขึ้นมา ในเวลาที่ค่อนข้างสั้น How much เราได้เห็นว่า accelerated มันได้เร่งขึ้นได้อย่างไรบ้าง by the cataclysms that have taken place. ไทย Most quantity and most quality, exceeding those of the previous years. Changes occurring on the planet every day are indicative of the scale. This comprehensive understanding สิ่งนี้ of the current ก็ได้ reality encouraged us to meet again. ได้ทำความจริงนำมาให้คนที่หลงทาง Should stop being silent เรา about ควรที่จะแล้วก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง We believe it's important เราเชื่อว่า not to remain silent. เราไม่ควรที่จะหุบปากเงียบไว้อย่างนี้ All humanity is at stake. เพราะว่าชีวิตมนุษย์แต่ละคนอยู่ในกำมือของเรา Irrefutable facts and evidence of จะ the เห็น plight ว่า of our ในการ planet แปลสดมัน and ง่าย society. นะครับ ค่ะ It is time ได้ for the truth. เป็นเวลาของความจริงแล้ว And now, และตอนนี้ It is my ผม great เองรู้สึกว่า honor การแปล to สดมันไม่ introduce มีประ our สิทธิภาพ guests. เราก็จะแนะนำแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ คุณทาเทียนาและ การป คุ ระ ณ ชุมที่ จานน่าค่ะ ถึง10 ยินดีต้อนรับ 10 กว่าชั่วโมงอย่างนี้นะครับ เกือบครึ่งวันอย่างนี้นะครับผมก็เลยไม่ขอร่วมแปลสดในคราวนี้ แต่ว่าผมก็จะมาดูย้อนหลังอย่างนี้นะครับ Здравствуйте, Лесли. แล้วก็ Hello, Leslie. สรุป Hello, dear สวัสดีค่ะ คุณเลสลี่สวัสดี การประชุมให้ฟัง It's a นะ pleasure ผู้เข้า to ร่วม be here การ with ประชุม you ทั้งหลาย at this significant โดย event. สรุปแล้ว This นะครับสาระ universal สำคัญ dialogue. การประชุม It's a great to see how many people have joined รู้สึกดีมากๆเลย ว่าเห็น Climate change is a เข้า very ร่วมการประชุมเยอะ serious ขนาดนี้ and acute problem. The synchronization of cataclysms, their intensification and cascading effects are observed all over the world. This is why the international online conferences that we as volunteers organize are extremely important for humankind in such a difficult period. Time after time, they raise topical and current ว่ามนุษย์พบความยุ่งยากทีนี้ก็มาดูต่อ โดยไม่คำนึงถึงชาติ ก็เป็น และวัฒนธรรมของพวกเขาเราทุกคนมีประเพณีภาษาศาสนา และวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง และเฉพาะเมื่อเราเคารพพวกเขาในเพื่อนบ้านของเราเท่านั้นที่เราจะสามารถมีสันติสุขในโลกได้ และเมื่อโลกสงบสุขทุกคนรวมทั้งสัตว์และธรรมชาติก็จะหายดีหากเราหยุดปรารถนาให้มากขึ้น เพราะมันจะให้อะไรเรา บางทีเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ในวันพรุ่งนี้แล้ว เราได้อะไรจากมันจริงๆ เราทำลายโลกของเรา และไม่ได้สร้างสิ่งที่ดี เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้หากเราห่วงใยกัน และที่นี่เราต้องเริ่มที่ตัวเราเอง Good evening.
สวัสดีตอนเย็นสวัสดี วิกฤตโลกและถึงเวลาของความจริงเป็นสิ่งสำคัญมาก มีคน และนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเราต้องดูว่าจริงๆแล้วปัญหาคือ หรือว่าอาจจะเป็นบอทหมายถึงว่าเป็นAI แปลก็มีนะครับทีนี้เงียบออสเตรียนะมีอะไรต่อเดี๋ยวดูเป็นช่วงๆค่ำๆไปเนาะครับเพราะบางทีก็เหมือนว่ามีเนื้อหาเท่าไหร่ the field of information management. ชั่วโมงเราจะเอาให้จบภายใน I held various political offices and am currently a member of the European Parliament and a member of the Committee on Industry, Research and Energy, as well as the Committee on Development. My main interests are digital technology, energy and development. The fight against global warming is a global fight. It's a word. Often the interpretation of those words is not the one we want. As you know, the islands are the most threatened by the climate change impact, as follows from COP26. In the conversation we had, an idea came up that I think is very important. We have talked a lot about the need to allocate $100 billion each year to finance the countries with the most difficulties and make green transition policies. ข้ามมาอีกดู Really thank all of the participants, volunteers, and supporters of this online conference and Creative Society. In this next video, following my broadcast, you will hear a compilation of heartbreaking eyewitness testimonies from people around the world that have survived major climate-related disasters. เขาบอกว่าจะให้ดู My name is Alex Londos. Thank you for watching this broadcast and participating in this program. ต่างๆนะครับเขาจะรวบรวมเขารอดวิกฤตต่างๆได้อย่างไรIt was a really strong earthquake. Its force was very large and the chamber was shallow, so the shocks were noticeably felt. The Hydrometeorological Center announced the forecasted disaster, but it was only 5 seconds before the earthquake, so we had only 5 seconds. 5 วินาทีก่อนที่จะเกิด At the same time, a fire broke out in most of Turkey, including this place here, and we didn't have enough helicopters. We have been calling for help for 4 or 5 days, yelling helicopter, helicopter. We were shouting and crying for help until we were hoarse, but there weren't enough of them, and the volunteers were actually on state helicopters too. The area of the fire was enormous. That's why most people evacuated on their own, sadly. The houses burned down in 20 minutes. Literally, at the snap of fingers. It was the so-called crown fire. บ้านเรือนถูกไฟไหม้ใน 20 นาทีเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส And it spreads fast due to strong winds. มันแพร่กระจายออกไปยอดใบไม้และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเนื่องจากลมแรง ชาวบ้านบอกไม่มีลมแบบนี้มานานแล้ว There was virtually nothing left of the houses. Cars, tractors, motorcycles mangled เมื่อพวก as เขา if กลับมายัง tin หมู่ cans. บ้านของตน และพวกเขาเห็นว่าไม่มีบ้านเหลืออยู่เลย และพวกเขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ Putting out other fires. When they returned ทุ to ก their สิ่ง home ทุก village, คนสะส they ม saw มา that ต there ลอด was ชีวิต actually nothing left ทรั of the พย์สิน houses, ทั้ and ง they หมด couldn't ข do อง anything about ใช้ it. ในบ้านง่ายๆถูกเผา ทั้งเครื่องมือยานยนต์โรงเลี้ยงปศุสัตว์
All their และลม simple ก็ร้ายกาจมาก ปรากฏว่าไฟเร็วมากมันเผาไหม้ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง It is so insidious. ไฟไหม้เดินทางอย่างรวดเร็ว 120 กิโลเมตรใน1 วัน It means that ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านหายไปที่นี่มันถูกเผาทิ้งนั่นเป็นภาพที่เห็น ทุกคนที่มีหัวใจคงแทบร้องไห้ part of the village is gone here. It was burned to the ground. It was such a sight. เราเห็นไฟป่าเพิ่มขึ้นจากที่คุณรู้จาก0ถึง 50,000 เอเคอร์ 80,000 เอเคอร์ภายในเวลา 5-7 วันมันเป็นไปไม่ได้เลย ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะใช้ทรัพยากรสักเท่าไหร่ในการจุดไฟ ถ้ามีความเร็วลมมาก ความชื้นต่ำ ความแห้งแล้ง คุณก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อหยุดมันได้ Lower humidity, lower drought, then there's nothing that you can do to stop it. So far, houses are collapsed, totally collapsed. จนถึงตอนนี้บ้านเรือนทรุดโทรมพังยับเยินเพราะน้ำสูงประมาณ1 หรือ 2 เมตร จึงไม่มีใครอยู่เบื้องหลังน้ำท่วมนั้น ทุกอย่างพังทลายมีแต่คนออกไปและละทิ้งทรัพย์สินครัวเรือนปศุสัตว์กระทั่งสูญเสียปศุสัตว์ Properties, their households, their livestock even. They lost their คุณรู้ไหมชุมชนเหล่านี้ these communities. ฝูงสัตว์ของพวกเขาเปรียบเสมือนหลักหรืออาณาเขตของชีวิต The domain of their life เพราะพวกเขาสร้างเช่นกัน ชีวิตของพวกเขามีความหมายจากฝูงสัตว์เหล่านี้ The reconstruction, to come back to the life when they สิ่งที่น่ากลัวคือการสร้างใหม่การกลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อหายนะผ่านพ้นไปนับเป็นช่วงเวลาที่ยากและแย่ที่สุดเพราะคุณจะได้เห็นความจริง you see we have two types. เรามีประชากรที่ได้รับผลกระทบ2 ประเภท คือประชากรที่สูญเสียทั้งบ้านทั้งหมด อะไรก็ตามประชากรที่อพยพออกไปมันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่นอกจากบ้านเรือนแล้ว พวกเขายังสูญเสียพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด โรงงานกลั่นน้ำทะเลก็ถูกทำลายเช่นกันเบื้องต้นมีปัญหาก๊าซพิษเข้าท่อน้ำทำให้น้ำไม่เหมาะต่อการใช้งาน toxic gases getting into the water pipes, making the water unsuitable for use. ไฟเริ่มลุกไหม้ในเมืองเช้าวันนั้น และมีเวลาอพยพน้อยมาก ที่ถูกกล่าวว่าใช่ 84 คนเสียชีวิตในวันนั้นมันเป็นเรื่องที่ทำลายล้างอย่างน่าเหลือเชื่อ น่ากลัวและน่าเจ็บปวดมากที่ได้เห็น มันเป็นบ้านเกิดของฉันดังนั้น 80% ของเมืองที่ถูกไฟไหม้ อาคารธุรกิจโรงเรียนโบสถ์ที่อยู่อาศัย ตอนที่เขาพูดกันถึง Reforestation. โลกร้อน At least the southern and eastern Amazon will no longer be able to have rainforest growing. The hydrological cycle which the Amazon forest nurtures provides วัฏ moisture จักร to every country in South อุทกวิทยาซึ่งป่าเมซอนหล่อเลี้ยง ให้ความชุ่มชื่นแก่ทุกประเทศในอเมริกันใต้ยกเว้นชิลี ดังนั้นจึงผลงานระดับทวีป North of New York City provides the water for the city, which nobody seems to notice. ดังนั้นในอเมซอนที่ทำให้ฝนตกครึ่งหนึ่งทางเหนือของนครนิวยอร์กเป็นน้ำสำหรับเมืองซึ่งดูเหมือนไม่มีใครเห็น ดังนั้นบริการของระบบนิเวศจึงมีจำนวนมากในชีวิตประจำวันของเรา Secondary forests do not have and take a long time to get. So, just Do you understand why wealthy investors, investment banks, and investment funds all want to invest in renewable energy? But let's be honest, it's again a logical consequence in a consumerist society. You exploit any opportunity to make profit. In Germany, green surcharges only amount to 20 billion euros per year. Due to such green surcharges and taxes, the electricity bill never be able to realize and understand this, because humaneness lies beyond the bounds of his perception. And now, I have a question to everyone who hears and sees us. I have a question to all humankind. Which path will we choose? Will we just let things run their course and being idle, waiting until the climate
Anomalous zones of elevated temperatures in the ocean have begun to be detected in recent decades. The water in them can be as much as 10 degrees warmer. They became known as blobs, heat bubbles, or heat blobs. Blobs appear from time to time in the Pacific Ocean, and two sports stand out in particular off the coast of Alaska and near New Zealand. The appearance of such anomalies has become suddenly more frequent. Scientists can reliably explain where such a heated ball of water appears in the ocean column. But in preparation for the conference, we could not disregard such an interesting phenomenon, and accidentally, a geophysicist I know had a map of the location of magmatic plumes of the planet. Also, I want to know that the boundary of the core and mantle, there are giant structures of reduced velocities, which are also called magmatic droplets. They feed the magmatic plumes which rise from the core to the ocean floor. And when the map of thermal anomalies and the location of the plumes were superimposed, we got the following picture. Some magmatic plumes appear directly under these thermal drops in the ocean. In some articles, we see that areas of elevated temperatures in the ocean are associated with human activity. But it remains a mystery how that CO2, which is emitted by our factories and is very well mixed in the atmosphere, all rushed into these zones to heat the ocean locally. And there are huge volumes of water, and you have to heat it up by almost 10 degrees. In 1999, when there was a well-known underwater volcanic eruption on the Gagel Ridge, heated water also rose the surface. Maybe it's time to consider the hypothesis that blobs in the water's oceans are related to magmatic plumes on the bottom after all. Unexpected behavior is also obtained in another area of the ocean, the Gulf Stream current. Scientists have established that the temperature of the ocean surface is rising. It means that according to all the laws of physics, ocean currents should speed up, and that's what we see. A prime example is the observes changes in the cosmic radiation, which leads to the imbalance in all systems of our planet. We can see the result of their impact even with the naked eye. Cosmic rays strongly ionize the atmosphere, which contributes to the formation of unusual clouds that actually do not bring us anything good. In recent years, due to low temperatures and an increase in water vapor, the formation of silvery clouds in the upper atmospheric layers is observed more and more often. These clouds reflect sun rays, and thus less the heat reaches the Earth. In the stratosphere, again, as a result of lower temperatures, nacreous clouds are formed, and their emergence leads to destruction of the ozone layers. In the lower layers, ionization increases, and the thunderstorm clouds are formed. Thunderstorm cyclones also to be mostly observed in tropical latitudes, but nowadays they are moving further and further to the north. The increased cloud formation due to cosmic rays impact will result in global cooling of the planet, but the most destructive effect is invisible. Cosmic rays cause additional destruction on the ozone layer, whichซึ่งช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในสภาวะวิกฤตในปัจจุบันสำหรับมนุษยชาติทั้งหมดและหลีกเลี่ยงภัยคุกคามที่ร้ายแรงทั่วโลกและเรามีโอกาสได้ถามคำถามยากกอย่างเปิดเผยและค้นหาคำตอบร่วมกัน
และฉันต้องการดึงความสนใจของคุณไปที่หนึ่งในคำถามเหล่านี้ทุกวันนี้กระแสความนิยมที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้นบนอินเทอร์เน็ตและในสื่อโดยทั่วไปนั่นคือการหุบปากของผู้คนเมื่อพวกเขาบอกความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์สภาพอากาศหากนักวิทยาศาสตร์ประชาชนหรือประชาชนทั่วไปหักล้างทฤษฎีของผลกระทบต่อมนุษย์ในทางวิทยาศาสตร์และพิสูจน์ตามข้อเท็จจริงว่าปัญหาสภาพภูมิอากาศเป็นไปในระดับโลกและเป็นวัฏจักรมากกว่าข้อมูลนี้จะถูกลบอันที่จริงมีการจำกัดสิทธิ์ของเรามากขึ้นไปอีกตามรูปแบบผู้บริโภคนิยมซึ่งเราทุกคนดำรงอยู่เหมือนทาสนี่มันเผด็จการชัดๆพวกเขาบอกเราเกี่ยวกับประชาธิปไตยทุกที่แต่จำกัดไว้ทันทีประชายักษ์ย้ายใหญ่สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือสื่อบางกลุ่มสามารถจะใครให้สิทธินี้แก่พวกเขาถึงกระนั้นที่จริงแล้วคำตอบสำหรับคำถามนี้อาจดูแปลกไปจากความเป็นจริงฉันหมายถึงโดยความเกียจคร้านของเราเองโดยความเงียบของเราเองเราปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นขอซื่อสัตย์เราตกลงโดยสมัครใจโดยไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยซ้ำและทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ทุกวันนี้เมื่อทุกคนต้องเข้าใจและยอมรับความจริงว่าปัญหาทั่วไปของเรานั้นควรที่จะแก้ไขร่วมกันทุกวันนี้เมื่อมนุษย์ยืนอยู่บนขอบว่าจริงๆเราต้องไม่นิ่งเงียบแต่บอกความจริงอย่างเปิดเผยเราต้องเปิดปากของเราไม่หุบปากท้ายที่สุดข้อมูลนี้จะช่วยชีวิตเราได้ยิ่งเสียงความจริงดังขึ้นเท่าใดยิ่งเราได้รับข้อมูลจริงและข้อมูลที่เชื่อถือได้จากแหล่งต่างๆมากเท่าใดเราจะสามารถอธิบายขั้นตอนที่ถูกต้องได้รวดเร็วยิ่งขึ้นถ้าเรานั่งลงและแซงทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีและพรุ่งนี้มันจะดีพรุ่งนี้ก็จะไม่มีอีกเลยดังนั้นวันนี้hasn't figured it out yet. The consumerist format is a feast of darkness and evil. We have just seen appalling images proving that the circle of darkness is shrinking. Evil is getting closer to every one of us. It is the necrosis of humanness. It is caused by our indifference and inaction. We can continue to keep silent and hide from the truth. The truth is very painful and we don't want to see it, right? Or we can start with the major understanding that all this mayhem is only possible in a consumer format. Lie, pain, fear, and suffering are an integral part of consumer society. We have come to the point where a person himself has become a commodity. It is already a symptom of a lethal disease. But we can make a different choice. And I believe in the hearts of mothers, as they are full of boundless love. Therefore, I'm appealing to women today. We make up the majority of the world's population. We can tell one another what we have learned today. We can tell it to our husbands, our sons, our brothers, our colleagues. We can tell them that if you choose creative society today, you are becoming directly involved in stopping slavery on this planet. If your heart and your voice are with those who unite humanity in the creative society, you are directly involved in stopping people from being trafficked for organs. If you spread the word about the creative society to those you know, then all of us will be able to quickly unite our potential in one goal, and then not a single child, not a single
มาใกล้จะจบแล้วครับwe are getting to the end of the conference In our allegedly civilized world, there is plenty of violence, slavery, and exploitation of children's labor. While on the background of the climate change progression, a new problem has arisen. The increasing number of refugees who need human support and understanding. People driven by the intolerable conditions of existence come to someone else's country with a hope for humanness, but encounter enmity, rejection, fear, and often even hatred. Will such humanity จบแล้วโอ้ย เมื่อองค์กรเผชิญการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องมีการกำหนด direction จะดูตอนจบเนี่ยไหนเอาตอนจบจริงๆสิ736 are the ones who are driven by pure conscience, superior moral qualities, the highest manifestation of altruism and love of fellow human beings. เอาละเป็นอันว่าเราไม่สามารถ and who act by the call of their hearts. Every participant of the Creative Society Project is an inspiring example of unshakable faith in humanity's ability not only to save our home, but to build a new, wonderful world for each citizen of our united society. I'm proud of being here with you today. I'm proud of being a participant of the Creative Society Project. เขาก็บอกว่ามีความภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมกับผู้ร่วมโครงการสังคมสร้างสรรค์ทุกท่านนะครับก็จบประมาณนี้นะครับการประชุมนี้ก็เดี๋ยวดูเวลานิดนึงว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับนี่โอ้19:46แล้วนานเกินไปแล้วเนาะเราว่าจะไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงโอเคครับสำหรับไลฟ์นี้คุยเรื่องรวมโลกตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่อุตส่าห์รับฟังรับชมthanks for watching I would like to end this episode just here okay see you again next episode I hope we will meet each other again หวังว่าจะได้พบกันอีกครั้งในตอนหน้านะครับท่านผู้ชมที่น่ารักของชมรมรวมโลกครับจบแล้วนะบายบาย see you take care